Matam mana puraktana oire ngasidi mystery kaido sure hojikti Yaosang manungju chatninglibani Yaosanggi koiba kaido adubu sel thalamgadaba mayamdo piba ngamloi khanbadagi chatredo hojikti oire ngasidi check suba kaido oininglambani matam amada officer kaido kari sare hojikti lairik tamgadaba matamdana thabal chongba isai nomaida ngaurubai iralni mani aigi iralni wa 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 khantokpa tabani hojikti iraibakini kaina sini san huranbagi wari matang asaida san huranbagi wari asi loisanjare